Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, Allah yang maha menundukkan malam dan siang anu parantos maparin kanikmatan ka urang sadayana ku ayana enjing-enjing urang tiasa menghirup udara anu segar luar biasa ku ayana wengi urang diistirahatkeun ku Allah. Alhamdulillah urang masih kena dipaparin iswa ku Allah ya tausia kesempatan kangge menjalankan misi hirup urang salaku hamba Allah Abdullah oge salaku khalifatullah. Dina kesempatan ayeuna Allah ge marengkeun urang ya tiasa kempal dina acara aya harus nadahapunten Pak Panitia ya Kang Dimas, Pak Dimas telat ya. Mudah-mudahan tiasa ngamaklum. Tapi danu telat mah minta dimaklum wae nya. Geus apa salah minta dimaklum ya. Ya nadahapunten terus angkat nu kakantun wih deui ya gitu. Qadarullah. Tehilap sholawat oge salam mugi Allah maparin katauladan urang inspirator hirup urang oge pola hirup kangge ngahontal kabagjaan mulia oge dunia akhirat nyaeta habibana nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaguru simkuring Syekhul Ittihad Syekhuna Khodimul Umat Khodimul Ittihad katanya can Khodimul Umat ya kayak sekedap deui lah ekspansi jadi Khodimul Umat gitu ya. Ayeuna namanya Khodimul Ittihad ya Khodimul Markaz Ustadzul Kiram Ustadz Ahmad hafizahullah Ustadz Aib oge para asatir sadayana anu sami-sami hormateun simkuring ya. Ya ieu mah etang-etang dina ilmu hadis teh ieu nasabnya sok aya murid macakeun hadis. Nah, guru ngupingkeun tah eta ya gitulah etang-etang gitulah nya eta. Nah, insyaallah dina kasempatanna sumkuring bade sharing ya Bapak-bapak sadayana para ayahars pami Allah marengkeun rutin abdi bade ngabahas hiji buku nu tos diterjemahkeun. Pami judul asli nama Abnaul Iltizam ya nyaeta anak-anak Abnaul Iltizam ya tapi di terjemahkan esas Abnaul Iltizam Abnaul Multazimin ya pamit lepat mah ieu bukuna judulna diterjemahkan nyaeta mewariskan komitmen dakwah problem dan solusi tarbiyatul aulad bagi para aktivis dakwah karena abdi ningali rupina mah nu lebet ka al-ittihad mah secara psikologis para orang tuana tos levelna sanes tos kan aya geuniannya komunitas pemuda hijrah gitu ya. Eta tos selesai selepar hijrah deui, tapi tos iman hijrah jihad tah gitu nya. Jadi tos bapak-bapak jihad ya malahnya. Ya, memang jihad orangnya ngaji ahad. Gitu ya. Ya janten panginten abdi memberi gaduh asumsi bahwa terkait hal-hal nu sifatna kecintaan kepada agama eta tos clear lah ya begitu. Mengasumsikan seperti itu. Jadi bapak-bapak panginten anu tos lebat ka kutab itu sudah terkondisikan secara psikologis ya daya langki anu teu kahaja lah nya. Nah, geus lah abuskeun we ka kutab misalkan. Naon kutab teh teuing pokona abuskeun tah biasana mah tarak kitu lah nya. Biasana mah anu ngalebetkeun ka kutab biasana mah 80 atau 90% memang mindsetna sudah ieu teh rek dikiekeun budak teh gitu ya. Ini sudah termindsetkan seperti itu gitu ya. Makanya insyaallah mudah-mudahan tadi nama abdi insyaallah ada 11 materi di buku ieu ya Syekh Muhammad Abdurrahman Abdohi ya
apa namanya, kita bernama Tegaduh abdi teh mung aya PDF-na judulnya mewariskan komitmen dakwah. Jadi problematika para aktivis dakwah dalam mendidik anak-anak. Jadi kapungkur mah abdinya Ustad pamininggal aya ustad tanapi ahli pengajian barudak nate hese ka masjid jawabanna mung hiji lah Nabi Nuh oge gitu ya. Jadi jawabannya teh mung hiji kapungkur ya Pak Nabi Nuh oge. Aya misalkan ibu-ibu sami ngketil kali ngawas gitunya ya ringan pengawasan rutin lah belajar. Tapi murang kali istrina misalkan tertutup aurat ya jawabannya mung hiji Nabi Nuh oge gitu ya gitu ya. Jadi abdi teh jawabannya mung hiji we Nabi Nuh oge lah ya. Gitu kan budak na teu nurut. Kitu we hiji ya jawabanna teh gitu. Jadi Pak kemana murang kali? Oh cenah rarese ya subuh teh menikah dihudangkeun teh rarese. Walarana mung hiji Nabi Nuh oge gitu ya. Jadi abdi kapungkur walarana teh eta we hiji gitu ya. Nabi Nuh oge ya. Ya subhanallah karena mungkin abdi pribadi teu gaduh ilmuna. Jadi kalau bahasa rencangan mah guru saya bilang mau jadi ayah biologis menjadi ayah ideologis teh karena jadi ayah psikologis nah gitulah ya. Kan pami dakwah mah mewariskan dakwah ayah ideologisnya, maksudnya ideologis teh naon keyakinan nu ku urang diyakini dina hirup jeung diperjuangkeun ku urang dina hirup tah tak kawariskeun ka urang kalih teh. Ya walaupun profesi mah teu kedah sami nya. Nah ayah ideologisnya saya berarti orang ustad budak kudu jadi ustad gitu ya atanapi sabalikna komo teu jadi ustad acan budak nah yang jadi ustad tadi teh nganggap enteng gitu ya ya kemudian juga atanapi sawangsulna. Nah maka untuk jadi ayah ideologis yang sebelumnya ayah biologis teh jadi maksud namanya secara biologis orang bapakna gitu ya tapi kumaha mewariskan dakwah mewariskan apa namanya itu mewariskan keyakinan gitu ya. Nah itulah butuh jadi ayah psikologis ya begitu. Jadi ayah psikologis. Kumaha ayah psikologis teh? Ya jawabannya di dia. Ya walarana di dia. Kapungkur abdi sok rada skeptis Ustaz. Skeptis teh kieu Bapak ya ragu-ragu lah. Lamun ningali apa namanya itu buku-buku tentang pendidikan dan dakwah itu sok rada ragu teh karena seueur melangit tapi tidak membumi gitu ya. Jadi kuat landasan langit tapi tidak membumi. Kumaha maksudna bah teh? Mun maksudna teh ari dalilna mah kararuat, ngan tempo praktekna kumaha gitu kan ya. Ya gitu kan. Bahkan kadangkala ya narasi atanapi keterangan tina dalil teh ya apa namanya itu hanya sebatas memahami dalil gitu, tidak memahami wakinya sih kumaha sih, realitasnya kumaha sih. Namun disebutkan malah ada satu buku tentang bagaimana mendidik anak taat ke orang tua, ya gitu ya, taat ke orang tua. Tapi 80%-nya nyata tentang kewajiban anak ya bakti ke orang tua. Tarsim goreng, nya eta sudah sepakat tapi kumaha gitu ya. Caranya kumaha itu supaya budak bisa taat ke orang tua gitu ya. Nah ini kan Saur abdi melangit gitu ya. Saur abdi emangnya betul landasan langitnya kuat, sahih gitu ya. Motivasi dalilna sae ngawitan Al-Qur'an, hadis, qaul ulama ya tapi hautuna kumaha ya. Anu lebih membumina kumaha, anu lebih relate dengan orang apalagi sebagai ayah misalkan kumaha itu kan orang peryoginya itu. Nah tapi ternyata pas ku abdi dibuka karena abdi memang resep koleksi gitu ya buku akhirnya masya Allah teori-teori psikologis anu kapungkur ku abdi dipendakeun eta teh di non muslim gitu ya atanapi dipendakeun ku abdi teh di apa namanya itu ahli psikolog anu tidak membawa dalil ternyata didapatkan di buku ini. Jadi abdi teh gitu ya makanya abdi ngapopulerkeun buku ieu teh ya jalan tawisna adalah bukan karena judulnya sebetulnya mah tetapi karena isinya itu sangat membumi sekali. Nah itu jadi ya awit nama abdi ragu-ragu karena seueur buku-buku misalkan apa namanya mendidik anak untuk jadi soleh atau jadi pejuang gitu ya dalil hunkul gitu kan ya.
itu kumaha ngabumikeunana itu gitu ya, kadang kawis dalilna mah tos teu kedah diragukan lagi ya, tetapi bagaimana mengaplikasikannya, nah ini apalagi dalam konteks ya pengasuhan atau tapi dalam konteks pendidikan. Wah, dalam konteks pendidikan kan duit indikatornya ditagih kan gitu, indikator budak teh geus bakti ke orang tua, naon indikatorna, wah nah indikatorna teh pangmeulikeun seblak misalkan gitu ya. Nah, indikator nanti misalkan nyesehan baju sorangan, ada harus sampai ke sana gitu ya. Kalau berbicara kurikulum mah, kenapa? Karena tidak bisa mengambang gitu. Pami bade dibumikeun. Wallahu alam bisawab. Nah, panginten eta ya sekilas ya, nanti insya Allah mudah-mudahan buku ini ya akan kita bahas ya sedikit demi sedikit pangintennya. Dina kesempatan ayeuna abdi bade ngabahas ieu buku anu dipasihan ku Ustad Ahmad ya, linkna sanes bukuna bisi Ustad kageeran ya, abdi ngagale nyalira punten Ustad dipasihan ku Ustad Ahmad linkna gitu ya ka, jadi ya ngagale abdi alhamdulillah ku Ustad Ahmad dipasihan aksesna ieu bukuna Ustadnya, Ustad kan gaduhnya alhamdulillah. Ini adalah manhaj tarbiyah an-nabawiyah litifal ya. Sama-sama pami abdi ninggal tahun diterbitkan, ieu sami sareng tarbiyatul aulad dan Dr. Abdullah Nasiulwan sami. Tapi abdi walau alam kenapa tarbiyatul aulad laku populer tibatan buku ini. Padahal pami ninggal tahun nama hampir sami terbitan nama gitu maksudna ya, terbitan tarbiyatul aulad ya dina kitab aslina ya. Sarang manhajut tarbiyah an-nabawiyah litifal. Wallahu alam bisawab lah ya, secara hikmah sadayana. Ya, bahkan di sini disebutkan aya nu kata-kata nu sangat memotivasi dan insyaallah pangintennya engke ge kurang oge tiasa naon namina teh tiasa dicanak lahnya kata-kata para ulama gitu ya terkait dengan kenapa sih urang teh harus mendidik ya bapak-bapak sadayana kalebet naon teh namanya teh kalebet mananya oh ya, kalebet perkataan Sayyid Qutb Iwatiman ya, innani u'minu biquwatil ma'rifah ya, aku sesungguhnya beriman kepada aku percaya dengan kekuatan ilmu ya, dan aku percaya dengan kekuatan sakofah. Walakinni u'minu aktsaru biquwatit tarbiyah, akan tetapi aku lebih percaya lebih banyak dengan kekuatan pendidikan. Jadi sakofah penting, ilmu penting, tapi ternyata ya mendidik itu jauh lebih penting. Namun maksudnya karena mendidik mah bukan hanya berbicara ilmu, tapi bagaimana membumikan ilmu gitu. Itu kira lagunya. Jadi sakofah penting, tapi tarbiyah itu jauh lebih penting. Kenapa? Sebab mendidik mah bukan hanya berbicara sakofah, bukan hanya balmun bahasa nama sanes kan saukur transfer knowledge gitu ya. Bukan hanya menyampaikan ilmu, tapi bagaimana memastikan ilmu itu bisa sampai diamalkan, tidak gitu ya. Itulah butuh tarbiyah gitu. Jadi tarbiyah bukan hanya berbicara transfer knowledge, tapi berbicara transfer karakter gitu ya. Termasuk adalah lamun bahasa Dr. Wido Suprahamanya dari INSIS nguningakeun jadi guru teh atau jadi pendidik teh adalah membagi kenikmatan iman. Nah itu ya. Jadi kusabab ngarasakeun nikmatna iman dibagi ke urang teh ka murid gitu. Dibagi ke urang teh ka murang kalih tah ya mendidik itu. Jadi seur pisan pami dina buku ieu mah pami dina buku terjemah mah tah aya nya ya gitu ya. Tapi itu sudah diterjemahkan dina prophetic parenting. Bahkan aya Kak Imam Al-A'mash ya ada seorang yang mengatakan ya bahwa haula ilghilman haulak ya, bahwa nanti namanya teh ada itu anak-anak di sekelilingmu gitu guys. Imam Al-A'mashi nuju ngariung sareng mah urang kali ya, kemudian
Dia mengatakan uskut jempe ya, haula yahfazuna alaika amrodinika. Diam kalian. Ini adalah kader-kader yang akan menjaga agama kalian. Oh, luar biasa. Yuk Ustaz Ahmad pisan ya. Ya abi pas maca Al-Amasi, oh ya Ustaz Ahmad pisan nih luar biasa gitu ya, ngariung sareng anak-anak gitu ya, termasuk anak-anak mertua gitu ya. Nah, itu luar biasa itu. Jadi aduge abdi kalebet ieu Pak, abdi kalebet tipe ayah anu tersep budak. Teu abdi kira resep set urang kali teh. Jadi paminggali urang kali komo rungsing gitu ya punten ieu abdi ya. Jadi abdi oge kabungkur setacannya lebet di dunia parenting. Tapi memang tadi niatan kalau jadi penggiat parenting henteu mengalir gitu abdi ti kapungkur oge tara biasa, wah nanti kalau saya jadi penggiat parenting ya henteu ya, biasa we ngalir gitu ya. Karena qadarullah kadu murang kali diajar gitu. Tapi abdi teresep Pak budak teh itu, diluhkeun ku budak teh. Ya. Kami maca 3 jam wah resep gitu ya. Tapi dipiapean budak 15 menit geus rungsing lah bukan ya. Ieu mah abdi Pak, duka di bawa-bawa ya. Kan abdi karesep anu teresep urang kali gitu. Ya, resep kene orang dewasa lah ya. Oh, oke gitu. Jadi Bapak-bapak teresep urang kali. Tapi saatos oh ternyatanya peran ayah teh kieu, oh ternyata kita teh punya perannya, oh ternyata pentingnya mendidik teh kieu. Namanya terbangun Pak. Ya setidak-tidaknya gitu mangku teh langkung sabar. Kan aya bapak-bapak teh resep mangku Pak. Aya ya anu resep kebapaan gitu tadi dia anu gitu Pak. Ya resep di pangku teh terus bawaan gitu. Aya bapak-bapak gitu, resep ngamurang kali gitu. Resep daek diribukeun ku budak. Aya teh bapak-bapak gitu ya. Ongku murang kali kamu mangku murang kali mitoha mah gitu. Wah, minang pisan. Ya ibu-ibu bapak-bapak ya, aya nu resep bapak-bapak resep murang kali aya. Tuh tipe Pak bawa pernah tinggal tipe gitu tuh resep gitu ya. Abdi mah kalebet henteu Pak. Ya kalebet hoream mending kene titah maca titah naon gitu ya. Tapi saatos sekedik banyak. Saya mungkin ada para ayah mungkin ayah duka abdi memang tipena asing meureun teu apalnya. Tapi mungkin ayah para ayah nu tipena siga abdi. Tah karos abdi tiasa berubah teh saatos terang oh geuningannya ya peran pendidikan teh sepenting ini teh ngawitan tah. Oh geuningannya pentingnya ngadidik di rumah teh. Oh geuningan penting sebagai ayah teh. Seperti cerita nu nembe keur abdi mah teh booster pisan Pak. Ya ngejos pisan itu keur abdi mah Allah. Ieu sekeras Imam Al-Amasi gitu ya. Tabiin satamatal persen. Ya tapi kan diurangnya sok aya nu nganggap remeh teh. Budak barudak gitu kan sok aya nu kitu nya. Ya cik atuh budak kok bawa ayat di masjid kan sebagian masjid anu barudak teh disepelekeun Mbak. Leres teh diusiran gitu kan ya. Leres teh di sebagian masjid sok aya diusiran, pedah gararandeng gitu. Bukan didekati, bukan dibina. Ya, tapi diusiran. Ya, seolah-olah ngaganggu gitu ya. Malah abdi kalebet males lamun nyenak budak ka pengajian, males Pak. Cing rek ngaji atulah rek ngasuh gitu. Padahal ya abdi ya Pak. Beda sama Ustaz Ahmad, Pak Ustaz Ahmad mah kan murang kali dicacanot gitu nya ya riweuh matak pas uwi teh segala dibekalan murang kali teh ku jamaah teh kitu nya alhamdulillah. Duka strategi eta bae teh apal ya walau alam ya. Duka teh dipiapeun ku bojona bawa ya naik teh naik. Punten saja ya rada ngarosting sakediknya. Ya maksud abdi teh abdi kalebet ali tapi saatos gitu nya saatos terang kautamian kieu. Oh ya Allah. Ini Ustaz imah abdi nya punten pertobat gitu Pak. Oh ya Allah geuningannya penting. Pan di dia teh diajar bagaimana cara mendewasakan anak Pak. Di antawisna cara mendewasakan anak dan itu tujuan pendidikan Islam. Jadi hebat. Maka abdi sepakat sareng guru abdi Ustaz Daad, tujuan pendidikan cuma satu Pak, menjadikan anak itu mukallaf. Cekam sakitu. Ulah bakal jadi profesional heula Pak. Kenapa? Karena prioritas utama itu adalah bagaimana anak jadi mukallaf, siap diberikan beban syariat. Ya, jangan sampai kita bertergesa-gesa untuk mengajarkan taklif tapi lupa mengajarkan anak jadi mukallaf gitu. Harus taklif mah beban, mukallaf mah jalmina nu dibebani. Ya, biasa dibantenkeun. Taklif mah bebana, mukallaf mah anu dibebani kan gitu nya. Ta urang teh seueur pendidikan di urang teh ya memberikan ajaran-ajaran taklif syar'i tapi hilap menjadikan anak untuk jadi mukallaf. Ari mukallaf nanti kaitannya bukan hanya dengan intelektual Pak.
Bukan hanya dengan ilmu, bukan hanya dengan sakofah, termasuk urusan mental. Ya, termasuk urusan mental. Bahkan pamiku orang dikupas, itu berapa banyak. Ya, masalah-masalah anak itu bukan tidak tahu. Nggak apa tuh halal jeung haram. Tapi apa? Masalah bang emosi anu kering, masalah mental anu rapuh. Ya, lamun cek murid abdi mah kemarin gaduh murang kali hiji, hafid 30 juz. Ya, diberi pandemi mah cenah asa teu boga hafalan cenah gitu. Nya meureun sesah usaha, sesah naon teh barang galeuh. Kan eta urusan mental, Pak. Ya, bukan berarti hafalan Quran anu lepat sanes kadaya. Tetapi maksudnya teh pendidikan teh tidak cukup hanya dengan kekuatan intelektual. Jadi abdi ninggal dina buku ieu, wah selaras pisan dengan cariyosan guru abdi bahwa salah satu tujuan pendidikan Islam itu memukallafkan anak. Adapun setelah mukallaf nanti mau jadi hafid, mau jadi ulama, mau jadi ahli perang, mau jadi ahli politik, mau jadi ahli dagang. Tapi anak siap dibebani oleh syariat. Gitu. Makanya abdi kan satacan menekannya bukunya terjemahan aya kan prophetic parenting. Ya dokter Nur bin Abdul Hafid Suwaidi ini kan ada diterjemahkannya ya. Tapi kandalna hampir sami ya. Judulnya prophetic parenting. Saat abdi rengse maca buku eta abdi gaduh wal-walam ya mah. Ustaz punten luruskeun abdinya ya. Ya pami lepat. Abdi gaduh hemutan ya punten. Nabi henteu ngadidik para ulama, para sahabat jadi ulama. Tapi Nabi ngadidik para sahabat jadi pembela agama. Eta dua hal nu berbeda saudara abdi. Nah, dua hal nu berbeda bah. Pembela agama spektrumnya luas. Dimensinya seueur, Pak. Tapi ketika berbicara ahli agama itu sudah bisa bicara mutakhasis, sudah bicara kekhususan, spesialis gitu. Karena ya tidak semua pembela agama itu jadi ahli agama, tapi ahli agama pasti jadi pembela agama. Biasa dibentengkan enggak, Pak? Nah, jadi pamit mah dibahasakan bela agama mah umum, ya ahli agama mah sudah khusus, sudah spesialis. Ya, orang setelah jadi dokter spesialis, dokter umum heula, sok sanaos dokter THT, tapi pasti dia belajar anatomi tubuh manusia. Beres deh, Pak, sepakat ya? Ya, pamit jadi spesialis tanpa jadi spesialis tapi tanpa belajar anu umum itu bahaya, Pak, kontraproduktif. Ya, gue dokter lah diajar ngan saukur THT hungkul, sarta acan diajar anatomi tubuh, itu bahaya. Bisa jadi telingana leres tapi berefek karena ginjal misalnya begitu. Kartos ya biasa harus, Pak. Ya spesialis dokter gigi ngan hungkul diajar teh misalkan. Itu bahaya, Pak. Tina waos tiasa karena tenggorokan, tina waos tiasa karena mastatar, tina waos itu bahaya. Nah, pendidikannya seperti itu. Maka kami menyebutkan pendidik Al-Quran itu, terutama para guru hafid, ini guru spesialis, Rabbi. Jika jadi guru spesialis, Anda harus tahu dulu jadi guru umum sehingga kumaha. Sebab supaya nanti tidak kontraproduktif. Maka para guru Quran yang tidak memahami tentang filsafat pendidikan Islam, ini akan membangun satu bata, tapi menghilangkan bata yang lain gitu. Artos ya? Bisa dipahami tuh, Pak? Pendidikan seperti itu. Ya, kalau tidak memahami secara utuh itu ya, itu akan ya punten saya diajar fikih misalkannya, ya tapi itu diajar kesempurnaan Islam. Asa we ya punten saya Imam Abdi pengalaman kapungkur misalkan. Asa orang teh pang sunnahna pamit teu kieu teu nyuna. Akhirnya kita menghidupkan satu sunnah dan mematikan sunnah yang lain gitu. Karena tidak memahaminya secara utuh. Tapi pendidikan seperti itu sama. Itu. Maka ulah dugika orang teh fokus karena spesialis tapi hilap karena generalis gitu. Karena nu umum. Nu matak nemawi sirah hebot kata tinggal awi. Nah, sih mungkin gaduh pemahaman ya punten ya. Bahkan kan di bab itu ada bab muyul, San. Muyul teh mengarahkan muyul para sahabat, bakat para sahabat, kecenderungan para sahabat. Ya minat para sahabat itu, wah, abdi jadi Allahu Akbar. Abdi kan kados giringan ieu talent mapping 2 hari gitu nya, talent mapping basic, bagaimana memetakan bakat anak gitu ya.
Ya, sampai diskusi posisi iman di mana seorang itu gitu kan di antara bakat. Tapi di polarannya tuh bagus lah. Bilang iya trainernya ngaji gitu ya. Karena jawabannya luar biasa. Abis saat tos ngiringan eta terus maca buku ieu, wah dahsyat. Nabi geus meraktekeun gitu. Abdi ini Nabi geus meraktekeun pemetaan bakat kepada sahabat. Dan orang tak apa. Sebab tadi mungkin kita tidak punya ilmu bakat sehingga ketika membaca teks itu nyedatar gitu. Ya, sehingga teks perang, sirah perang Pak, tapi dikupas misalkan ku ahli perang, wah teteh istilah nu luar barangnya dapat propaganda, ya kemudian apa namanya aligasi dan lain sebagainya, wah gitu ya. Padahal lu dibaca nama sarua jeung urang perang Uhud misalnya, perang Badar, itu tuh perang Badar tuh perang gerilya, sok ya, urang kan perang gerilya, ya, apa yang dimaksud perang gerilya? Ya pasukan kecil melawan pasukan besar kan luar biasa ya waktu itu. Tapi kan orang nggak hafal ya istilah itu. Tapi ku ahli perang ketika baca sirah tentang Uhud, tentang Badar, wah atos ya waktu itu. Ya masya Allah. Sami Pak. Pas maca, abdi sanes ahlinya puntennya. Pas maca tentang bagaimana Nabi mengerahkan muyul para sahabat, dahsyat. Allahu Akbar. Begitu cinta kan Nabi teh Pak. Wah Nabi dahsyat ya. Nabi. Ternyata Nabi itu sudah memetakan para sahabat. Ini rahasianya. Kenapa 124.000 kurang lebih para sahabat yang ditinggalkan oleh Nabi di Madinah, munten pada ketika Nabi wafat, ya itu subhanallah menjadi talent-talent yang hebat. Itu kan ya. Di jalan tetos sistem Pak. Wah gitu. Karena pembangunan sistemnya oleh Nabi. Ya. Dimensi apapun kita tidak kehilangan role model ikhwatiman. Abdi, wow gitu ya, masya Allah. Belum lagi Nabi, wah masalah kayak lah, tempat di panjangnya. Dan maksud Abdi teh bahwa sapandak Abdi bahwa Nabi itu tidak mencetak para sahabat untuk jadi ahli agama, tapi Nabi mencetak para sahabat jadi pembela agama. Kenapa? Semua punya peran. Bahkan seorang Abdi, puntennya. Salah satu yang berkontribusi kepada generasi ini sehingga hancur, rusak, salah satunya sekolahan Pak. Ya, termasuk terkadang sekolah-sekolah Islam Iwatimah. Jarang Abi ninggali lembaga pendidikan Islam anu humanis bahasain namanya. Humanisnya anu empati kepada kondisi anak. Tidak sesuai targetan hukum. Bermasalah soal etik hukum, makanya hukum ya watiman kos mahkamah wae. Ya, itu lembaga mahkamah atau lembaga pendidikan gitu. Ya, maksud Abi itu bukan anti punishment dan reward. Saya kira itu harus ada hukuman dibahas Pak di dalam buku kapan kita menghukum. Wah, syurutnya luar biasa ya watiman. Syarat-syarat menghukum fisik itu luar biasa syaratnya. Abi sepakat Pak dengan hukuman fisik ada. Tapi itu kan prosesnya luar biasa. Ya, malah mau berbicara dalil walau alam saja punten. Adakah hukuman dalam konteks tarbiyah selain sholat? Itu pun prosesnya mana? Hukuman fisik maksudnya betul. Ya, hukuman fisik. Adakah selain sholat? Ada tuh sakatra abdimah wadribuhum deh. Ya, atau lebih wadribu abnaakum itu konteksnya urusan sholat sakatra abdinya duka bila urusannya. Dan itu pun konteksnya lama. 7 di piwarang, 7, 8, 8, 10 kan 10 namanya di Jebron. Ya, dan itu partnernya lama. Habis sepakat Pak dengan hukuman bis, tapi kadang-kala jarang nuhumanis sih watiman. Ya, nuhumanis maksudnya empati dengan kondisi anak. Ya, katakan lu paling nekat mah seorang Abi jadi guru usia SMP. Wah, itu nekat luar biasa. Berarti mengambil semua konsekuensi yang telah dibangun 12 tahun sentuhan pendidikan sebelumnya, cok bayangkan. Kan Jalmi itu terus terbentuk Pak, 12 tahun sebelumnya. Ya, terus Mas Santren diurang dengan ragam karakter, ragam sentuhan. Kudu dididik kurang, itu kurang-kurangnya pami orang tidak memahami ya konteks pendidikan. Wah, mainnya dohir we, hukuman, salah hukuman, keluarkan dan lain sebagainya. Hiji waktu sampai telepon, "Bah, geus mandi bareng ya, ini punten ya, saya nyaros kieu puntennya, ini autokritik buat kita. Ini saya harus pada orang-orang liberal yang akan menggoreng berita ini kemudian mencela Islam sanesnya
ya. Tapi autokritik buat kita supaya lebih aware, lebih sadar gitu. Karena ini real, Pak. Dan kalau kita buka ya iwat iman. Bah, ya ini masalahnya anaknya sudah mandi bareng, ngesah selimut dan lain sebagainya. Oke. Pamegat cuma megat. Itu salah satu pondok tahfidz. Sora abdi kieu ayeuna. Ayeuna rek P3K tanapi rek dibenerkeun ti mimiti. Saya tidak mengatakan bahwa bisa dibenarkannya karena memang itu teh banyak treatmentnya dalam dunia psikolog. Sesah teh. Tapi bukan tidak mungkin. Ya, masih mungkin kecuali HIV, pami HIV teh obatnya. Ya, HIV, AIDS itu tidak ada obatnya kata Dr. Dewi Inong. Yang ada adalah mengkonsumsi obat untuk mengendalikan iman, untuk mengendalikan virus yang ada dalam tubuh. Telat 3 hari terus jadi deui. Ya, dan 33 tahun kata Dr. Dewi Inong, tinggal podcastnya sareng Ari Untung, sareng Ustaz Fatih Karim tinggal. Karena 33 tahun mendampingi Pak Karari itu kata beliau selalu urusannya dengan ayah. Habis sebenarnya tuh enak di carasan gitu tanya ada orang bapak, orang deh gitu-gitunya. Ya, tapi ya itu realitanya, Pak. Jadi pasien-pasiennya anu terkena sanes gay ini nama istilahnya tuh LSL, laki seks laki. Karena tidak hubungan laki-laki itu tidak mungkin lewat adu pedang, Pak. Itu pasti lewat dubur. Anal seks itu. Lewat iman disebat nanti. Itu pasti lewat dubur. Nah, maka ya, tersebarlah HIV. Pami HIV taya obatnya lewat iman. Walau alamnya itu sahur Dr. Dewi Dong ya, abi terang. Sahur ahli. Tapi kalau gay atau napi kecenderungan seksual sesama jenis atau napi lesbi itu masih mungkin seueur oge teu sakedik anu kembali kepada fitrah. Para abdi teh ieu rek dibenarkeun ti awal atau rek dibenarkeun rek P3K lamun P3K kumaha hanggeus set P3K mah kaluarkeun. Yang ngaracunan curan teh gitu. Tapi lamun rek dicoba diinvestigasi, ya dicoba untuk apa namanya itu ditinggali gitu ya, diajak ngobrol, ieu urang cobian saur abdi teh gitu. Ya, dan kita coba Pak. Kumaha bah? Hiji ceritanya ulah wakal lobah ditangapalkeun. 2, ajak kita beraktivitas apa namanya bebarengan. Biar dia ngomong. Ya, 3 tinggali rumahnya, 4 lihat penyebabnya. Jadi Masya Allah, akhirnya apa Pak? Gurunya lebih empati. Pantesannya budak teh. Ya, anak kelas 2 SMP, iwat iman, hafalannya 5 juz tapi punya kecenderungan seksual. Kan ini masalah Pak. Bukan hafal Qur'annya, bukan Pak, bukan taklif syar'inya, tapi ini mukalafnya yang tidak kokoh. Ya, maka Bapak-bapak rahimanallah wa iyyakum, ya, inilah kenapa kita lebih aware. Terus sakedik Pak, malah ya orang tua, bah, abdi kecewa. Kapungkur mah ibu-ibu ya. Kapungkur mah ngupingkeun gay-gay atawa lesbi teh ieu we ti awal di pesantren. Abi kamari ditelepon sasi kamari kupun anak. Ya lu kan nangis anaknya kelas 2 malingin. Lu kan nangis hayong enggal keluar, hayong enggal we. Ya, ternyata naon Pak? Ya. Jadi ayat kelas 1 sanawiyah menyatakan cinta ya sesama jenis ka putrina nu kelas 2 mualimin Ustaz. Ya. Dia deg-degan, luas gitu. Nu paling mengecewakan ketika dilaporkan ke lembaga, dan ini banyak lembaga kayak begini. Sora abdi teh hiji Pak, batak abdi ngeningakeun. Tidak satu, akhirnya apa? Lembaga tuh Bu, da wios we da kumaha atuh da pami diuruskeun hiji mah kedah sadayana anu. Abdi kecewa pisan cenah Abah. Eta pesantren geus dilaporkeun kitu teh tidak ditindak atau minimal diajak ngobrol atau minimal misalkan ada rekayasa perilaku supaya anak abdi henteu sap kamar sareng eta kelas 1 sanawiyah anu bogoheunana. Jadi nuliskan surat Pak, nulis surat boboh gitu. Ya waktu iman. Jangan kayak pan paminu kitu mah Pak, pamitos boboh. Itu beda-beda tipe pamenggat ka istri Pak. Ya, kalau sejenis mah udah wah mangprang waktu iman wani jeung ributna eta menu kitu mah. Urang kadang kala ka bogoh direbut batur, lebak keneh awewe lain waktu iman. Ya tapi kalau sudah sejenis, wah langkung mangprang Pak begitu. Ya maka waktu iman rahimanallahu yakum para ayah. Nah, jarang yang lebih aware, yang lebih sadar gitu. Oh, itu bahayanya. Oh, itu kena diantisipasinya. Ya, maka Nabi abdi ningali, Nabi banyak mempraktekkan iwatu iman apa namanya itu kegiatan-kegiatan pendidikan yang itu teh mendewasakan anak. Cuman kalau orang baca teks dalil hungkul, ya itu tuh tidak kelihatan. Itu tuh mendewasakan anak gitu.
Padahal eta teh bagian tina pendidikan akil balig, pendidikan mendewasakan anak. Ulah dugi ka urang teh tidak ada konsep remaja. Remaja bukan Islam. Ya Islam mah pemuda bukan remaja. Tapi keur ngadidik budak teu nyiapkeun jadi pemuda. Ya, tapi ketika mendidik anak tidak disiapkan jadi seorang pemuda. Akhirnya apa? Lagi-lagi tumbuh dengan remaja. Iwatiman. Da aya Pak, punten generasi-generasi kita yang tidak mengalami masa remaja karena pendidikan yang didapatkan dari orang tua. Bukan gara-gara sekolah. Iwatiman. Maka Bapak-bapak ya pami abdi wios ya menyatakan naon sih tujuan pendidikan Islam lu paling utama selain yang lain? Jadikan mereka siap jadi mukallaf. Siap jadi dewasa. Ulah waka ahli itu, ahli ieu bisa kitu, bisa kieu, sakitu, sakieu, di ditu, di dieu, menang itu, menang ieu, ijazah itu, ijazah ieu. Ya sakitu, sakieu lah ya, iwatiman. Ya. Kan seueur jak sepuh teh pami ditaros kan seueur sepuh teh gaduh kahoyong ya. Leres teh ya, tapi pami ditaros ari kahoyong Allah. Da Allah Bapak teh saribet kolot nah henteu. Abi nih tanya nu dibahas ku abdi nya. Lewat iman. Anu sakedik we tentang kajiannya sakedik pendidikan Islam. Oke. Tad biasa hurung hurung kan. Ulah dugi ka urang teh Pak sibuk dengan ritual pendidikan, abdi nyebatna ritual pendidikan. Kenapa abdi nyebutna ritual pendidikan? Ritual pendidikan teh sakola nganterkeun uwih, belajar sakola diajar ngapalkeun. Tapi kita tidak tahu itu naonan budak teh rek ka mana gitu. Pertanyaan sederhanana, nah urang bet kudu nyakolakeun budak. Eta pertanyaan sederhana Pak. Ya, ini sederhana Pak, tapi filosofis iwatiman. Ya, Allah iwatiman Bapak Ibu sadayana tacannya ka sedep. Ya. Ya. Mendidik anak selaras dengan tujuan penciptaan Allah. Kenapa? Karena anak kita bukan milik kita, Pak. Tadi kena dipahami dah. Anak kita bukan milik kita. Anak kita hamba Allah, udah dititipin ke orang, deh. Bilih orang tuh sok merasa memilikinya. Pedah orang ngerasa indungna nu ngalahirkeunna gitu kan ya. Ya, kemudian juga kita merasa bukan. Anak kita bukan milik kita. Anak kita hamba Allah yang dititipkan ke orang, dina rahim istri orang. Ya, supaya orang Bapak dititipkan ku Pak Jokowi misalkan ya. Misalkan dititipkan ku Pak Jokowi, murang kalina misalkan. Kan pasti naros orang teh. Pak Jokowi iya budak rek kedah dikumahakeun kan gitu kan ya. Bilih lepat kan? Terus teh. Sepakat Pak, pamiurang titipan ku murang kali batur tanapi ya murang kali pemimpin misalkan, iya Pak Jokowi iya budak kudu dikumahakeun bisa salah kan nantinya. Bapak kantos naros ka Allah, ya Allah, iya budak kudu dikumahakeun gitu. Kantos teh naros gitu kan. Kantos lamun keur aral ka budak kan, ya Allah, budak kudu dikumahakeun Gusti, nah karek tahun nanya ka Allah katanya. Tapi urang kantos teh tiba-tiba naros ka Allah, ya Allah, ieu murang kali kedah ku abdi dikumahakeun. Lamun kesaukur di pasian tuang pasian leuweut mah teu jauh ka sato, Pak. Sato ge tiasaeuna tuh. Ya, tapi kedah dikumahakeun ieu watiman. Harus dijadikan apa? Maka Allah mah sederhana, Pak. Ya, abdi saca eta ya ieu watiman. Yang Allah inginkan, punten, sederhana Pak, yang Allah inginkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ustaz punten ngadeg Ustaz. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Ya, pamisor Imam An-Nawawi mah la yuladul mar'u aliman. Kan begitunya, tidak ada orang yang lahir itu sudah tahu, enggak. La ta'lamuna syai'a.
manusia itu lahir atau dikeluarkan oleh, bahasanya luar biasanya itu bahasanya Pak pamidina ilmu hati mah itu menafikan semua asbab makhluk itu. Wallahu akhrajakum, seolah-olah lain bidannya lain bidannya, lain dokternya, ya bukan kamu hai para ibu-ibu ya, anu nepi ka pembukaan 10 itu bukan kamu gitu ya. Seolah-olah kita tuh menghilangkan asbab makhluk. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, dalam kondisi yang tidak tahu apa-apa. Terus itu media belajar, sam'a, absar, afidah, itu media belajar, Pak. Ya, lamun ayeuna mah disebutkan apa namanya? Kognitif, ya, psikomotorik, afektif gitu nya bahasa istilah ayeuna mah. Mendengar, melihat, merasa. Karena merasa itu harus gerak, Pak. Ya, merasa mah teu kedah cicing. Ya, merasakan itu harus gerak, iwatiman. Tapi ternyata tujuannya dari la ta'lamun, setelah belajar itu bukanlah alakum ta'lamun. Dari tidak tahu belajar menjadi tahu, itu bukan tujuan pendidikan Islam. Dari tidak bisa belajar menjadi bisa, bukan tujuan pendidikan Islam. Dari tidak mahir diajar menjadi mahir, itu bukan tujuan pendidikan Islam. Dari tidak hafal belajar menjadi hafal, itu bukan tujuan pendidikan Islam. Tapi tujuan pendidikan Islam dari tidak tahu menjadi syukur. Saur abdi tidak ada tugas yang lebih berat dari pendidikan itu kecuali ini, Pak. Bagi para guru, bagi para orang tua, lain saukur teu nyaho jadi nyaho, teu apal jadi apal, teu bisa jadi bisa, punten. Eta mah teu peryogi iman, Pak. Tidak perlu iman, tapi ketika sudah berbicara taskurun, sudah berbicara kebersyukuran, itu yang dibutuhkan adalah keimanan. Karena pohon syukur tidak pernah rindang tanpa akar iman, ya Watimah. Walaupun orang Barat punya istilah grateful, Pak, betul tidak? Ya, kebersyukuran, tapi syukurnya mereka itu jauh beda dengan kita. Abdi punten ieu kantos ngiringan ya building proportional counselor, Pak, Tilo Dinten di Yogyakarta. Coachnya adalah orang Katolik, ya Watimah. Bagaimana jadi konselor di profesional. Saatos tilu dinten eta di Yogyakarta fix abdi mau jadi konselor, Pak. Ya, 100 pelatihan teh. Nah, Masya Allah. Saya lebih yakin Iwatiman mendidik syukur, saya lebih yakin mendidik iman daripada jadi konselor. Kenapa? Ketika mendidik iman, Pak, berbarengan dengan itu, maka kebersyukuran itu tumbuh, Iwatiman. Sebab si coach ini di hari ketiga itu nyebut-nyebut syukur, sabar. Seorang teh eta mah agama orang. Ya betul tidak, Pak? Cuman kita teh memahami kebersyukuran itu terlalu sederhana. Ilmu syukur teh. Padahal ya Ustaz Ibnu Qayyim udah lisabirin wa zakiroh lisyakirin. Ibnu Qayyim bahas tentang syukur dan sabar itu deep banget, Pak, dalam luar biasa. Abi namanya terang, wow, segini dalam tentang kebersyukuran gitu. Ya Watiman. Jadi sederhana, Pak, cuma jadi bersyukur. Cuma hari ini kita terlalu sederhana memahami kebersyukuran. Nah, sekedik ku abi dikupas, sekedik ya Mas, sekedik. Ulah seur-seur. Ya imat cemil-cemil aja ya. Oh. Kenapa? Ya Allah menunjukkan kebersyukuran, Iwatiman. Selain tadi adalah landasannya adalah iman. Karena nanti akan ada dikasih rumusan bagaimana syukur ini akan senantiasa tumbuh. Dikasih rumusan ku Imam Asy-Syaukani, Iwatiman. Ya sederhana banget, Pak. Sederhana. Abi ningali pendidikan, ya Allah. Pendidikannya sederhana geningannya. Bijian ribet mah ku jelema itu. Ya teman. Makanya kenapa pendidikan zaman dulu lebih banyak berhasil sampai ditiru ke Malaysia orang Indonesia? Sederhana, Pak. Ya. Jadi kenapa pendidikan Rasul itu berhasil? Sederhana, ya teman. Ya, Masya Allah, ya teman. Maka kenapa berjiwa syukur itu penting untuk anak? Ya. Kenapa jiwa bersyukur itu penting untuk anak? 1, ya, 2, ya, 3, ya Watiman, 4. Iya, Pak. Ya.
Dugi ka ayeuna istilah Pak, dugi ka ayeuna istilah psikologi syukur. Ya, dibahas ku seorang psikolog namanya Pak Agus. Jadi kenapa berjiwa syukur itu jauh lebih penting untuk anak? Miris Pak, abdi Pak. Iwatu iman, mohon maaf. Ya, Ustaz, ini contoh-contohnya saya sebagai mendiskreditkan hafalan, bukannya. Tapi kan ini lembaga pendidikan Islam. Jadi kedah orang teh out siap-siap gitu. Oh, berarti orang di mana ya? Ulah dugi ka kajantenan kan anak ihwatu iman kemudian setelah selesai hafalannya masih sempat ngomong ke orang tua misalkannya apa namanya itu, aku teh Umi masih punya luka pengasuhan. Ku Umi teh, mohon maafnya, Kak Umi teh sentiasa lepas. Jadi seolah-olah gara-gara Umi aku tuh jadi begini gitu. Wah, luar biasa Pak. Kenapa Pak? Ada masalah. Dan ini bukan satu dua yang kayak begini. Kalau kita mau jujur ya, Iwati Iman. Kenapa? Karena ada mental health yang rapuh. Ada kesehatan mental yang rapuh. Ya, Pak Nabi meninggal Iwati Iman. Karena kita abai dengan memukalafkan anak. Dan kita fokus dengan memberikan taklif syar'i kepada anak. Syukur membuat hidup bahagia dan optimis Pak. Karena semuanya adalah nikmat. Positive thinking, husnudzon billah. Moal aya ceritana nu syukur rudet bin rungsing ramijud pagujud pabaliut rungkat enggak ada Pak. Hese. Mata orang Sunda lamun stres teh teu sah kesundaanana. Nah orang Sunda mah iwatiman punya filosofi untung weh ya. Untung weh kan gitu. Mata orang Sunda stres gantilah sukunya ulah Sunda. Kenapa? Karena orang Sunda punya filosofi untung we aya wae, Pak. Karena ini adalah filosofi kebersyukuran. Dia selalu melihat sisi positif. Belum lagi nanti kalau dikupas ada nikmat dunia, nikmat agama, kata Imam Al-Ghazali kan begitu. Sampai di Minhajul Abidin diceritakan, Pak, ada seorang pemuda yang kemudian berjalan-jalan berjalan-jalan ya tepanglah pami di padang pasir teh sehingga di kebun teh Ustaznya blok-blokan gitunya, blok Sri Kandi gitunya, blok gitu kan Sukaratu teh gitu di Pangalengan gitu kan. Wah tebi gitu kan, blok aya di Pak 15 keluarga gitu. Sami di padang pasir juga kita ngaku gitu. Ada seorang pemuda Iwatiman kemudian berjalan, ya setelah berjalan Iwatiman ketemu ada pakai kakek di Nagolodogan tegaduh sampean, tegaduh panangan. Lolong, Pak. Ya, gara-gara nyeman, diajak ngobrol teh biasa we. Si pemuda teh naros, aki cenah teu ngeluh wae cenah tadi cenah. Sakitu sampean teu aya pandangan teu aya soca menika teu tiasa ninggal. Tapi teu katingali ngeluh gitu ya. Atuh jang cenah rek ngeluh kumaha masih keneh boga bibir keur dikira cenah gitu. Masyaallah ya. Susah ngeluhnya itu. Nikmat agama, nikmat dunia. Kata Imam Al-Ghazali nikmat itu ada dua ya waktu itu. Bapak punten, paimi urang kengeng nikmat nyebutnya naon? Alhamdulillah. Pak, nikmat dunia bertambah tidak mulia, berkurang tidak hina. Terus? Sekali lagi, nikmat dunia bertambah tidak mulia. Urang ayeuna kana motor isuk pageto boga mobil, tambah mulia? Henteu, Pak. Ya. Itu nama mulia henteu. Ya, mulia mana nu damang jeung nu sehat? Nu teu damang jeung nu sehat mulia mana? Mulia nu sehat. Cangtang tuh nu sehat rudet mending keneh nu gering sabar we waktu mah. Nya eka hoyong mah sehat syukur. Kayak hoyong urang kita beunghar syukur kan gitu ya kayak tanya. Ya, eka hoyong mah ngan pamik urang dibenturkan jadi nikmat dunia mah teu nambah teu mulia ngirangan teu. Itu, Pak. Ya, tapi kalau nikmat agama bertambahnya sedang dimuliakan oleh Allah. Tiasa sujud, tiasa ruku, tiasa sedekah, tiasa ngaos. Ya. Punten-punten, pami urang kengeng nikmat nyebatan naon? Alhamdulillah. Cing kinten-kinten alhamdulillah nu rada fasih. Kaluar hamesna alhamdulillah gitu ya. Ya, jaharna keluar gitu ya. Kemudian juga lillah ya urang tanya ya eta kinten-kinten alhamdulillah do rada fasih Pak keur kengeng nikmat dunia atau tapi kengeng nikmat agama keur menang THR atau tapi pas hatam Quran tah anu kieu alhamdulillah ya Allah nu mana teh cing
nikmat dunia atau nikmat agama? Nikmat iman. Masya Allah. Ya, karena ini Pak nanti akan kita ajarkan kepada anak. Akan kita ajarkan kepada anak. Nikmat iman. Karena semuanya adalah nikmat. Maka selalu positive thinking. Susah. Anak itu Pak, kalau sudah susah selalu melihat sisi baik, itu selalu. Nah, makanya punten. Ayeuna aya istilah, dina istilah pengembangan diri Ustaz, aya istilah grow mindset. Jadi Darrell Knecht ya itu nulis buku namanya Mindset. Ya, Saur Parenal Kasali, buku ini cara pandang pendidikan yang luar biasa. Di antaranya grow mindset non. Grow mindset itu cara berpikir bertumbuh. Fixed mindset itu adalah cara berpikir anu anger gitu. Di zaman Soeharto nepi ka ayeuna zaman Jokowi gitu, mikirna gitu ya. Jualan tuh gitu ya. Nah, itu fixed mindset, Pak. Nah, punten. Secara duniawi anu berkembang maju ya, itu biasanya yang bertahan dalam perubahan itu adalah grow mindset. Jadi pikirannya bertumbuh. Ya. Dan anu punten gagal tertinggal gitu ya. Tapi jadi kekayaan itu adalah fixed mindset. Gitu mikir teh. Lamun salah teu bisa berubah, lamun gagal teu bisa maju deui gitu. Da geus merasa. Nah, ternyata grow mindset itu kumaha, Pak? Ternyata sederhana. Grow mindset ini adalah cara berpikir orang yang bersyukur. Kumaha grow mindset teh? Abi seserian kalau baca buku eta, ieu mah aing pisan aja gitu. Aing pisan teh maksudnya agama urang gitu. Kumaha, Pak? Oh, kalau gagal masih ada kesempatan. Ya, kalau salah yuk perbaiki, masih ada jalan. Kalau sulit, ya carikan solusi sebisanya. Grow mindset. Curang teh. Wah, eta mah agama urang. Iman kana kodo jeung kodar cenah gitu. Kata siapa? Abi tuh seserian. Ya Allah, sesederhana ini mereka ngebahas orang sukses gitu. Ya, sederhana banget. Tapi masalahnya bagaimana ini bisa diajarkan kepada generasi kita? Itu masalahnya, Pak. Eta teh diajarkan ke guru, diajarkan ke orang tua. Makanya seorang Abi kantos ngajarkan waktu dina jihad. Kalau anak, Pak, Abi matematika opat kan gitu kan ya? Ya kamu udah usaha, udah yuk kita belajar lagi. Gitu kan? Nah, Pak teh naon? Bapak baheula 2 kan gitu kan ya. Tapi buktinya tuh, kamu ketinggalan kan mobil ayah, imah kabeli, si mama bogoh ka bapak tuh enggak. Nah, tete 2, kamu lamun 8 gitu kan ya. Maksud Abi saya menyepelekan masalah matematika bukan, Pak, hafalan Abdi opat, Pak. Saya menyepelekan belajar. Bila aya fitnah, ieu mah ngajarkeun budak struggle diajar cenah. Enggak, Pak. Masalahnya adalah bukan berarti dibiarkan, tetapi didampingi untuk tumbuh kembali gitu. Artinya maju lagi gitu Pak, masa Abdi teh gitu. Dan ternyata itu teh istilahna teh grow mindset. Jadi cara berpikir tumbuh. Yuk coba lagi. Yuk bismillah lagi gitu nih waktu iman. Ya, dan itulah kebersyukuran. Karena orang bersyukur selalu lihat sisi positif, makanya optimis terus. Orang bersyukur gak ada ya waktu iman. Rek TikTok dibuka, rek TikTok ditutup, urusan rezeki orang lain jeung mana sih TikTok gitu kan. Rezeki orang jeung Allah. Ya, rek berubah seperti apapun silahkan. Ini menjadi masalah mah urang mah yang angger wae, lamun geus boga jongkok teu meunang kajual, teu meunang ngurangan, lamun geus order ka pasar mana di Bandung di Jakarta teh naon? Ka Tanah Abang kan ieu luseur anu ti Soreang teh tanya, wah ngedropkan pengusaha teh. Teu meunang kurang, teu meunang ngurangan, lamun geus 2 mobil kudu 2, teh fix mindset begitu teh. Ya, masalah mah orang dunia mengurangan. Abi nyedosan 2 pengusaha, Pak. Ya waktu, oh iya benernya. Saya gitu. Ya, mengurangan, kudu nambah wae, kudu anger wae, lamun boga imah teu bisa ngurang. Tah eta masalahna, geus hubung dunia wae deui gitu. Tapi ternyata jangankan diukur oleh agama, diukur oleh teori mereka saja. Ya waktu iman. Itu tuh cara berpikir yang salah gitu maksudnya tuh gitu. Bisa kartos Pak? Ya, maka ya oke, ini tutup kita jalan. Oke, ini tidak bisa kita coba lagi. Yuk, Iwatiman. Ya. Lamun bahasa fix mindset mah Iwatiman ibuna Imam Bukhari. Ustaz, lalu saya Imam Bukhari gatos lolong saja. Imam Bukhari nuju murang kali kan lolong didoakeun ku ibuna.
Ya Imam Syafi'i ibuna tos yatim iwatiman ya dugi ka apa apa namanya itu diantar ke. Jadi abdi ningali memang begitulah kaidah orang sukses, selalu optimis, kemudian melahirkan jiwa yang tangguh, tidak rapuh, mudah ngeluh iwatiman. Itulah strawberry generation, generasi strawberry disebat nanti gitunya, nanti cantik indah tapi borong kupaku pak kusikat gigi oge hancur ya strawberry lawan generasi strawberry gambaran ini sekolah S2 tapi kalakuan iwatiman siga SMA ya itu ongko hafid Quran ngong adan kalakah main MLY itu kalakah main Mobile Legends masalah sadabdi kenapa anu fardu kifayah dikuatkan anu fardu ain teu dikuatkan ini masalah. Iya, fikih segala diajar iwatiman, nahu, sorok, balagoh, imla, insa, ngawaro, wong adan mah ngajaran doge iwatiman di kelas. Punten saja, guru-guru sakapun baru udu iwatiman. Itu anu fardu kifayah di keureuy iwatiman, ilmu fardu kifayah di keureuy, tapi kenapa anu yang jadi tuntutan bahkan jadi ancaman Nabi untuk tidak menghidupkan masjid dibiarkan masa Nabi teh, Pak, ini berbicara tahapan. Bukan awon sanes, tapi berbicara tahapan. Semua bertahap. Maka jangan sampai kita memiliki anak-anak kita ada generasi yang mudah ngeluh ya watimah. Punten mudah ngeluh ke sanes nangis ya. Iya harus dibedakan. Pilih ayah bapak-bapak kamu harus tangguh, nggak boleh nangis. Ternyata bahaya ya watimah. Bahaya sekali. Ya makanya kenapa bapak-bapak itu lebih banyak lebih dulu wafat daripada ya watimah ibu-ibu. Sok tidak. Ya watimah. Nya ari berbicara takdir mah ieu teman geus teu kudu ngobrol nya takdir mah Ustaz nya atos atuh ya eta mah aku takdir mah geus teu kudu ngaji watiman ya takdir we geus kitu nya tapi berbicara asbab Pak ini mah kan gitu kan kenapa laki-laki kadang-kadang lebih cepat wafat daripada perempuan itu ada risetnya Pak dan itu terkait dengan pendidikan yang dibawa oleh kultur satu daerah. Oke watiman ada motivasi intrinsik lawana generasi strawberry naon lawana generasi strawberry generasi salak iwatiman salak wah kasar tepi kabitaeun tapi seuseut Pak kuat bahkan boga sikina bisa dibaledokeun wah iwatiman mantap abdi tapi eta mah istilah abdi Pak pami generasi strawberry mah tos nasional karena 2017 Parenal Kasali nulis buku generasi strawberry generasi salak mah eta mah abdi pas kemarin ningali salak gitu ya bener ya generasi salak kasar kurang pikabi tahun tapi tangguh ya waktu iman wah acara ngeluh ya. Oke, syukur mendorong untuk ibadah Pak tayo Pak abdi ninggal Ustaz dina ayat wudu surat Al-Maidah ujung-ujungna la lakum taskurunnya dina saum aya istilah la lakum taskurunnya dina salat ada taskurun Pak kenapa? Karena syukur itu cukup menjadi motivasi kita untuk bisa ibadah kepada Allah Pak. Itulah kenapa punten saat keacan kenapa ayat-ayat tentang nikmatnya di ayat-ayat makkiyah lebih sering dihadirkan karena itulah cara kebersyukuran itu rindang iwatiman tumbuh. Jadi pamit ditaros, bah kumaha carana supaya syukur itu senantiasa hadir. Sederhana Pak, sederhana. Tekena jadi ustad, kudu diajar bahasa Arab. Sesering mungkin hadirkan nikmat Allah itu di rumah, bahkan secara verbal. Sesering mungkin Pak, tinggali. Buat iman, kaidah lah ya. Kita akan belajar dari ibadah atasannya sekedap ya ini kaidah sederhana Bapak. Kumaha tuh bah sangkan pohon syukur teh rindang. Ya, pami urang kan aya istilah dialog iman, Pak. Maksudnya aya istilah ngobrol iman. Sederhana, Pak. Ieu ka ayatnya. Ieu ayatnya panjang iwat iman, tapi ku abdi dipotong. Abdi margi abdi nu di capture-na nu di highlight-na ieu.
Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Tadi diauskan ke Ustaz, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Jika kamu mendengarkan nikmat Allah, menghitung-hitung nikmat Allah, tidak bisa terhitung. Tapi nah dina ayat ieu urang teh orang ngemut-ngemut nikmat Allah. Karena ngemut-ngemut nikmat Allah sanes bade ngitung nikmatna sanes. Fadhkuru, ingat-ingatlah kalian nikmat Allah. Kenapa? Ih dahsyat Pak, tinggal di abi pas tinggal di Fathul Qadir. Masya Allah ya. Asy-Syaukani, Imam Asy-Syaukani rahimahullah niatkan li anna dzikron din nikmah sababun ba'itsun li syukriha wa man syakara faqad aflaha. Ieu surah abdi kuncian luar biasa ya Watiman. Ya, karena dengan mengingat-ingat nikmat Allah, maka tumbuhlah rasa syukur. Barang siapa bersyukur, maka dia beruntung. Jadi kami diibaratkan beruntung itu buah. Pohon syukur itu Watiman itu akan makin rindang jika sering disebor dengan tazakkur ala ni'amillah, mengingat nikmat-nikmat Allah. Kan orangnya kadang terlalu sederhana. Kami sareng bojo yang ngobrol alhamdulillahnya ya orang teh tos kengeng bumi tos tiasa naon. Kadang orang mah malas jaros gitu teh. Nah, apa tuh kabeh oge ti Allah gitu. Tak orang mah soalnya sederhana. Ya, badai ngajak nyarios teh, alhamdulillah tiasa tuangnya, Allah marangkeun tuang, ya. Urangna kadang berat nyarios gitu, nah apa? Udah apa majikan urang gak tuh alumni aliyah, cenah tak apa eta ti Allah gitu. Tah eta teh ulah dianggap sepele, Pak. Kenapa? Karena ketika mengingat-ingat nikmat Allah, apalagi dengan lisan, ya, karena ada hadisnya la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Kan gitu ya? Ya. Iman tiasa istiqomah, hati tiasa istiqomah lisan. Jadi mengobrolkan tentang nikmat-nikmat Allah itu adalah salah satu cara kita supaya pohon syukur itu tumbuh. Jadi pami aina kumaha bah praktekna sangkan syukur itu iwatiman lebih ringan, lebih mudah, maka prakteknya yuk agendakan ngobrol dengan anak Anda, Bapak, dengan iwatiman istri Anda tentang nikmat Allah hari ini. Sekedik Pak, sederhana. Abdi mah punten pun anak, misalkan contoh sok aya jadwal main HP. Ya abdi ya mah iwatiman ulah diturutan dari taya mah jadi kaingetan cenanya. Oh bener budak teh main. Ulah eta mah ulah kadenya. Ya ieu mah abdi mah sok aya setengah jam jadwal main HP. Misalkannya ya dengan pendampingan tata acara si abdi sok naros jurnal. Yuk sebutkan 10 nikmat Allah hari ini. Sederhana Pak, mereka cuma nyebut naon atuh bah. Oh ajub teh lari tadi. Oh, nikmat Allah gitu ya. Oh, ajub tadi jajan sebelah. Oh, nikmat Allah. Misalkan puntennya itu sederhana ya Watiman. Tetapi ketika sering disebutkan, sering diingat-ingat, sering dihadirkan, itulah nambah syukur ya Watiman. Ya, mata abdi bang kayak istilah senam syukur, Pak. Ayo istilah senam syukur. Ya, kenapa Pak? Karena biasanya orang teh kirang imunitas, pami orang kirang olahraga, kirang senam, beres teh. Ya, sareng punten pami nu sok senam, sok olahraga, apa pami aya virusnya, aya kejadian teh sok tara ripuh teuing watiman lamun geubis dijalike rada estetik lah nya geubis teh kitu lah nya untuk kudu tah kitu teuing nya. Nya leres Ustaz, pami nu sok senam gitu nya. Ti seureuh teh rada estetik lah, rada mantes gitu nya untuk gitu teuing nya watiman. Serius Pak. Baru itulah kenapa di Natifan kepungkur aya aya sentai kayaknya aya senam karena memang itu adalah Allah sih gelut pada mau gajelangan gitu kan ya tasanes eta intina tetapi melatih itu supaya kita lebih tanggap atau lebih terampil Pak, dan itu ngaruh Watiman dengan senam itu, dengan sentai itu ngaruh banget. Abdi gaduh istilah senam syukur. Ada berapa, seperti apa, saksikan episode berikutnya ya. Kan Abdi dan abdi mah yang ngemutan anu ieu Watiman ya, anu yang ngemutan anu ieu ya, nu tadi teh nya kenapa anak teh berjiwa syukur teh penting. Ya, Watiman ieu we, tos ya nu ieu we Pak. Sakit atos Watiman. Itu punten pami kita cukup aja syukur untuk jadi motivasi ibadah, cekap Pak.
cekap teh. Abdi mah sakapeung ieu cik atuh sarolat teh lah teu kudu bisi ieu mah bisi teu kaharti. Ieu salat teh itu gitu mayar nikmat huntu ya tuh. Abdi kitu ka barudak, nya baru barudak murah kali abdi maksudnya ka barudak nongkrong gitu kan sok aya ngariung teh. Cik atuh itu mayar nikmat huntu, da urang buktina lamun keur nyari huntu teh. Hiji hayang dicabut 200.000 nya huntu urangnya mayar teh gitu. Ayeuna huntu di dinya teh sarehat 32 sikina. Lamun 200 kali 32 teh geus 6.400.000. Daek sapoe mayar 6.400. Gawe naon urang teh? Cik atuh bayar ku salat gitu. Bisi aya ningali aras jeung langit mah jauh teuing gitu ya teu katingali, ari huntu mah meureun karasa ieu teh mah. Ya abdi mah supados ringan, nya bener nya. Da lamun ente ceuk ayeuna ente dititah gawe rek dibayar 10 menit 200.000 daek mah. Da moal burung teu daek ceuk gitu. Atuh ieu mah mayar nikmat huntu mah ceuk gitu. Oh gitunya. Salat. Oke we lah. Punten Pak. Iya sederhana soalnya, tapi kadang-kala kita tuh terlalu lalai. Maka Allah sederhana, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kenapa? Karena ini yang harus ditumbuhkan. Nah, itulah cara kita. Nah, bagaimana pendidikan itu ya Watiman, mampu melihat anak-anak kita terhadap nikmat-nikmat Allah. Belajar Quran sebagai nikmat, belajar alam sebagai nikmat, sehingga kita arahkan anak untuk bisa ibadah kepada Allah dengan mudah ya Watiman. Ya, wallahu alam bisawab. Terakhir ini. Syukur akan menjadikan anak memiliki citra diri positif. Kenapa? Karena dalam syukur selalu melihat, ya aku tidak bisa, tapi ada nikmat Allah yang lain padaku gitu ya. Nah ini penting Pak pembahasan ini. Kenapa? Karena Ustaz bisa berapa menit Ustaz? Atas? Lama ngomong gak gitu. Abi tuh kata bos 8-10 ke mangga ya. Ya. 7 menit ya. Pak, Mang. Karena apa? Karena citra diri positif ini ya, ini penting Pak. Kenapa? Karena inilah yang akan membuat anak untuk bisa lebih iwatu iman, terkendali dan mengendalikan diri. Terkendali dan bisa mengendalikan diri. Kenapa? Citra diri positif. Dan inilah yang dibangun oleh Nabi. Wah, Masya Allah Pak. Jadi kalau ada perkataan Muhammad Fawzil Adim iwatu iman terkait dengan citra diri positif, abdi ninggalikannya ya terkait dengan citra diri. Kenapa citra diri positif itu penting? Dan kenapa Nabi melakukan itu? Ini Pak, Saudara Muhammad Fawzil Adim, anak-anak yang bermasalah, terutama di masa remaja dan bahkan dewasa, umumnya berawal dari konsep diri yang buruk. Sementara konsep diri itu sangat terkait dengan citra diri. Yakni bagaimana seseorang memandang dirinya. Cara memandang diri ini berpengaruh besar terhadap penerimaan diri. Itulah kenapa dalam Islam tidak boleh mencela anak. Terus? La tad'u ala auladikum, kan itu bahasa Nabi kan. Hati-hati dengan mencela atau mendoakan yang buruk kepada anak kalian. Kenapa? Karena itu mempengaruhi citra diri positif kepada anak. Dan mohon maaf, citra diri positif itu tidak hanya, citra diri itu bukan hanya dibangun oleh kata-kata, termasuk oleh sikap. Punten Pak, Bapak misalkan gaduh bojo, teu ngahina Bapak, teu mencela Bapak, teu nyindiran Bapak, tapi punten tara melayani, tara suraseri, manyun wae. Ya, urang gawe tara diapresiasi. Ya mere nafkah tara aya hatur nuhun. Mencela tidak anak istri kita? Tidak mencela, tetapi kira-kira dengan sikap seperti itu membuat citra diri kita baik tidak, Pak? Itu orang teh salakina tah lainnya. Ya nuhun-nuhun acan gitu ya. Tidak ada terima kasih. Ya jauhkeun kana khidmat mah ya Allah. Mohon maaf Pak, itulah citra diri. Jadi citra diri itu penting ya Watiman. Itulah kenapa Nabi
Ya, salah satu caranya adalah dengan tidak mencela para sahabat, atau yang kedua, mengarahkan potensi baik sahabat. Kenapa? Karena dengan diarahkan potensi baiknya, itu akan tercipta dirikan positif. Karena Ustaz, itu cara Nabi. Punten, orang kenal tuh Khalid bin Walid. Atas kuping, gelarnya naon? Saifullah al-Maslul, pedang Allah yang terhunus. Beres? Itulah kenapa Umar bin Khattab salah satu asbabnya memecat dia saja. Padahal di zaman Abu Bakar kan ini yang dipecat ya. Usulan Umar kan dulu ya. Ya pecat ya. Cara Abu Bakar enggak ya gitu kan ya. Walaupun pada zaman Umar baru diganti dengan Abu Ubaidah al-Jarrah kan panglima gantinya digantos. Mohon maaf Pak. Kenapa? Karena hampir setiap peperangan yang dipimpin oleh Khalid itu selalu jadi terjadi kemenangan. Dahsyat. Karena memang gaduh terah militer yang watiman di bapana, di sukuna. Bapak-bapak pun kan. Tapi jangan bilang kalau Nabi tidak pernah kecewa kepada Khalid. Ini konteksnya pun secara manusiawi, bukan karena keudulan sahabat. Orang sepakat as-sahabah udul. Sahabat itu adil, Pak, baik, ya. Tetapi bukan berarti tidak ada sisi kadang-kala ngambek Nabi teh. Hiji waktos, Ustaz punten abdi beli lepatnya. Abdi kata semacam di kitab dakwat babu rafil aidi inda doa. Dina Sahih Bukhari Ustaz jadi taubat pernah membaca bahwa Nabi teh mengangkat tangan ketika berdoa. Ceritanya Khalid bin Walid. Khalid bin Walid Pak, itu kekuping kan Nabi. Sahawak gaplok lamun bahasa orang maka tawanan. Itu dugi kabarkan Nabi, tapi Nabi tengamek Pak. Nabi malahan berdoa seperti ini. Allahumma inni ubri'u mimma sana'a Khalid. Ya Allah, aku berlepas diri tina kalakuan ya. Jadi seolah-olah ya Allah eta mah lain dititaku abdi gitu. Seolah gitu Pak. Tapi begitu ya Allah, kadik solidnya kadik. Kata gitu iman. Saya melihat Pak, jadi Nabi itu ingin menjaga citra diri itu. Bahkan Nabi itu menahan nanti bagaimana kepada Abu Mahdurah dalam bab azan iman. Sampai Abu Mahdurah itu menjadi orang yang mencintai Nabi, padahal Nabi tahu bahwa Abu Mahdurah ini tidak senang kepada Nabi karena banyak orang-orang Taif masuk Islam dalam kondisi terpaksa. Tapi Nabi paham bagaimana cara membuat Abu Mahdurah ini punya citra diri yang positif. Dijadikan seorang muadzin dengan suaranya yang hebat. Walaupun Nabi tahu ini Abu Mahdurah awalnya nggak senang kepada Nabi. Wah dahsyat Pak. Abi meninggali, Masya Allah. Dan kita tidak bisa memberikan citra diri positif kepada murid, kepada santri, kepada anak kalau tidak tahu kelebihan anak. Maka Abi Sokir, Pak lihatlah kelebihan anak, berikanlah apresiasi. Ayah bapak-bapak nukia, kelebihan paling awakna unggul cenah saja. Nah, udah asal kelebihan cenah. Nah, ini masalahnya. Makanya guru dan para orang tua wajib mengetahui tentang fitrah bakat, kecerdasan anak, macam-macam kecerdasan anak, supaya setiasa diapresiasi dan akhirnya kita bisa arahkan dan anak punya citra diri yang positif. Kenapa saya bilang Pak, kadangkala sekolah dan lembaga pendidikan mengkontribusi kepada permasalahan anak ini? Karena sering sekali lembaga pendidikan itu tidak memberikan citra diri positif kepada anak. Harus Pak. Lamun hafal Quran disebutnya gagal. Lamun hafal matematika, lamun bisa matematika disebutnya kurang berprestasi. Padahal saya yakin tidak mungkin Allah menciptakan manusia yang tugasnya adalah khalifatullah kalau tidak memberikan bakat. Tidak mungkin. Maka tugas pendidikan adalah bagaimana menemukan bakat terbaik anaknya supaya dia bisa menjadi khalifatullah. Turun sekali 7 menit sudah. Ya udah habis anes orator demonya cekap bisa gitu. Ya. Cekap udah punten. Jadi abdi langsung dikanu tadi apa ya? Ya syukur gitu ya. Kenapa Allah Ta'ala alakum taskurun? Sederhana Pak. Ya syukur membuat hidup lebih bahagia dan optimis. Syukur membuat jiwa. Kenapa Pak? Aina lagu-lagu punya lagu-lagu anu mental health para rayu aina mah. Misalkan si Yuna dengan lagunya Pulang atau Napi dengan lagunya Jiwa yang Bersedih gitu kan. Kemudian juga lagu-lagu tenghit Pak. Punten nih mah. Abis saya sebenarnya nggak bahas musik nah. Karena memang kondisi mentalnya itu seperti itu Pak. Sehingga mereka ketika ada lagu-lagu yang mewakili kondisi hati itu kan zaman abdi kapung gua jarang lagu-lagu paling nyaya ketangnya gerimis mengandung gitu ya, mengundang gitu ya iwatiman lagu-lagu Malaysianya sok sardi iwatimannya. Ya, tapi Pak mohon maaf kenapa salah satunya adalah karena memang kondisi generasi kita teh mentalnya Masya Allah yuk harus terus iwatiman ditangguhkan dan syukur mendorong untuk ibadah taat iwatiman.
ya, syukur akan menjadikan anak memiliki citra diri positif. Saya kira Bapak-bapak sederhana, inilah tugas pendidikan, bukan dari la ta'lamun jadi la lakum ta'lamun, tapi dari la ta'lamun jadi la lakum tashkurun. Ayo Bapak-bapak, mulai di ngawitan diri orang, oke keluarga orang, ngawitan kumaha, salah satunya dialog iman teh ya. Yuk orang sering-sering ngemut nikmat Allah ya, supados lancar sesuai dengan tujuan pendidikan anu dihoyongkeun ku Allah. Wallahu a'lam bishawab. Sakitu tanya jawab saja. Atur nuhun. Jazakallahu khairan. Ya billahi fi sabil haq, aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.